Министр иностранных дел Украины Дмитрий Кулеба считает, что написание новых минских договоренностей является очень рискованным путем и не является эффективным способом решения проблемы. Вот что он сказал. Якщо ми будемо підходити до діючих мінських домовленостей як до чогось висіченого на камені, тоді нічого нікуди не злетить, тому що реальність змінюється. Потрібно шукати рішення в межах наявних домовленостей. Написання нових домовленостей є дуже ризикованим шляхом і не є ефективним способом вирішення проблеми. Минск-1 и Минск-2 договаривались о Минск-1 и Минск-2 договаривались под давлением ситуации на фронте. Сейчас этого давления нет, соответственно, есть два пути. Либо мы сосредотачиваемся на поиске путей реализации того, что есть, или мы отвергаем то, что есть, и пишем что-то новое, сказал Дмитрий Кулеба. Также он отметил, что, во-первых, риски втягивания в нечто новое намного выше, а во-вторых, чтобы туда пойти, нужно желание всех сторон, а я не вижу пока готовности стран нормандского формата идти в историю написания принципиального нового Минска-3, отметил Дмитрий Кулеба. Насколько вообще это вероятно, учитывая сегодня, что Минские соглашения находятся в стагнации, они постоянно блокируются со стороны Российской Федерации и вот ни к чему не приводят. Нужно же, наверное, выходить каким-то образом из этого. Ну, вы знаете, мне бы не хотелось увидеть Минск-3, поскольку и Минск-1, и Минск-2 были подписаны в условиях действительно тяжелого положения на фронте. Это связывалось в том числе с окружением украинских сил, с большими потерями и, в принципе, вопросом, сможем ли мы удержать фронт. Именно поэтому в 2014 и потом в 2015 годах президент Порошенко достаточно кабально эти соглашения подписал. То есть если мы полностью выходим из Минска-2, то Минск-3 может родиться лишь в случае нового обострения. И будет ли это обострение в нашу пользу или оно будет в пользу противника, мы предугадать не можем. И рисковать жизнями украинских военных, на мой взгляд, в этом смысле не стоит. То же самое мы можем сказать о заморозке конфликта. Мы видим на примере Карабаха и войны Азербайджана с Арменией, что сколько бы ни продолжалась заморозка, в любой момент она может снова перерасти в горячую фазу. И если не решить спорные вопросы, они дипломатическим путем они будут решаться силой оружия, что мы сегодня и наблюдаем. Таким образом, позиция Украины состоит в чем? Чтобы подвинуть Российскую Федерацию, уточняя отдельные пункты Минских соглашений. Давайте подключим к нашей беседе сейчас Игоря Козия, военного эксперта Института Евроатлантического сотрудничества. Он с нами на прямой связи. Пане Игоре, вітаю вас. Доброго вечера. Доброго вечера. Есть ли сегодня смысл в Минских соглашениях, если мы вот видим, как Российская Федерация их постоянно блокирует, они не выполняются, и видим, как они находятся сейчас в некой такой стагнации. Вот как быть в этом вопросе, куда нам дальше двигаться, или вот продолжать оставаться в рамках Минских соглашений? Ви знаєте, на мій погляд, на початковому етапі, якщо ми згадаємо тільки початок цього конфлікту, перший механізм, який був запущений, це механізм Будапештського меморандуму. І, на мій погляд, страни почали фактично збиратися і починати, будемо казати, обговорення цього питання. Але далі цей меморандум був відсунутий в сторону і замінений саме такими домовленостями, які фактично ясно, що виконувати кожна сторона тлумачить по-своєму, виконувати ніхто не збирається. І саме страшне, що ми втрачаємо підтримку фактично таких гарантів нашої безпеки, як Великобританію. Туди можна додати і Сполучені Штати Америки. Вони якби відсунуті в сторону. Ну, свідомо чи несвідомо робило це політичне керівництво, мені важко сказати. Ну, вот вы знаете, что 9 декабря истекает срок в 1 год для завершения войны на Донбассе, который озвучивал президент Владимир Зеленский. Какие дальше он будет принимать решения? Вот буквально через месяц уже истекает этот срок, а возможно будет создана какая-то альтернативная площадка или что-то другое. Знаєте, ви задали дуже цікаве з одного боку, з іншого боку провокативне питання. Чому?
Скажіть мені, будь ласка, а тлумачення слова «війна», воно існує, ну, наприклад, в міжнародному законодавстві, наприклад, Організації Об'єднаних Націй або в законодавстві України. Все, Ну, що да, ми можемо з вами знайти, це по великому рахунку військової доктрини, якщо я не помиляюсь, яка була в 15-му році прийнята, це що таке локальна війна, регіональна війна і таке інше. А слово «війна» ми не знайдемо. І, знаєте, це як і інші події в суспільному житті України, вони відбувалися на тлі законодавчого невизначення, так і тут. Він не обманув виборців. Так может пришло время назвать вещи своими именами на законодательном уровне? Что мешает? Так ви знаєте, тут претензії в мене якраз менше всього до президента, більше всього до Верховної Ради. Угу. Якраз та сама Верховна Рада, яка до цього часу не визначила, чи є у нас, чи немає. Тому що в Організації Об'єднаних Націй там є чітко, там є вторгнення і там є захоплення територій Збройними силами інших держав. Ну це не війна називається. От у нас наші фактично топології, хто її називає, хто як, існує воєнний конфлікт, який розподіляється на збройний конфлікт і, вибачте, на війну, яка розподіляється ще на 3 ступені. Але визначення слова «війна» в нас немає.